Duminiya sa Jesus tabit sayda dayon amin butaha inuwit humang utaw diya takan din. Daw pinagayukan dan hadampaen din sa mata kubuta tadaw maulian. Kinipita ni Jesus subuta pay naen tagwa taen na habanwa. Sumailoban din sumata kubuta daw dampaa haena ininsaan din. Amino ba agkaaha? Mighulaw-hulaw subuta daw tuminubag. Pagkaaha ang mga etaw, bagkailing sidan ho mga kayo hatag hipipanaw. Dinampa umpaman Jesus sa mata kubuta dayo na ulian hauna, daw panday nakaindan. Impauli Jesus daw ikagi haharion lumiko diya tabanwa. Si Jesus daw sa mga tinun-an din duminayon doon ho mga banwa haubay ta si Cesarea Philippus. So tagipanaw si Dan ininsaan din si Dan. Sino aman doon ho pag-ikagi ho mga otaw? Sa duma, tag-ikagi hayang kakonsehuan hatag pamautismo. Sa duma, taikagidaan, hayang ka kon si Elias. Sa duma, tag-ikagi hasabwa ka kon doon ho mga propita. Sino aman doon ho hona-hona nuy? Iyang ka sumisiyas. Binalaudan ni Jesus sa mga tinun-an din, hari gayod si Dan manunultol doon ho bisan sino, may tengod kan din.